Iko. Iko ka iko ni sampai dari bosan den, yo. Untuak ibu katahui, Bu, jan pernah ibu ngomong den ka kawan den. Malu den, Bu. Barangkek! Barangkek den! Jan ibu baca-baca tangan den. Apo ni Umak kini, ah? Dakek ni samo iko salah. Dakek samo iko salah jo. Dakek den karajo jo urang, salah jo baru lai. Jadi apo ni, Umak? Akau sangko ko rumah urang gaek kau di siko. Indak bisa dikecek elok, Mak. Tanang, Mak. Pak Desi nak kenal anak Pak Desi. Setan! Binatang kalian kaduonyo. Urang Minang ko bodoh sahari yo. Hari kaduonyo lah manjo urang yo. Jaleh kau.